Það gekk bara mjög vel, þannig að það var gaman með gott veður og hlýtt og gott með mig í fyrra sem var svolítið, þá var ég meira að spája að ég vorum í pólferð og ekki skíðakeppni, en svo var mjög þægilegt og gaman í dag. Þetta færi í dag, gott færi, gott rennsli, það var aðeins erfiðara fyrir mig, þar sem ég algjör kjúklingur að renna mig niður, sko, smá hræddebrekkurnar. En bara allt saman var bara geggjað. Það gekk bara ljómandi vel. Byrjaði hann með því að elta Snorra Einarsson. Gekk með honum að heiðinni og svo gaf hann aðeins í. Og það var svona tveggja mínútna bíl á milli okkar bara restin af göngunni. Það var bara mjög gaman sko. Ég var með alveg geggjað rennsli og ég var reyndin með frekar litla festu. Þannig að ég ætti ýta mér með veila mest alla gönguna. Það var geggjað veður, gott færi. Ég var með skinnskíði þannig maður hefði kannski vilja vera á áburðaskíðum. Svona rann svolítið hægt niður en ég var gott grip uppbrekkunar. It was very amazing competition for me. It was the first race in the Iceland. Very different track as usual in the Europe. First 5 kilometers it was difficult for me, but when I reached the first refreshment point, it was nice. Já, þetta er satt fyrsti veturinn sem ég all-in á skíðum. Fór hérna Fossavatnsgangan í nóvember og annars bara í hlaupunum. Ég mikið í hlaupunum, þannig ég bara ákvað að taka þetta núna með að vera á veturnar á gönguskíðum og svo hlaupa á sumrin. Já, hápunktur Fossavatnsgangunnar er fyrir mig, svo er það bara svona stemningin sem verður í bænum og kemur meira fólki og allir eru að gera svona smá hluti af þessi skemmtilega keppni og það er svona bara svona menningin í kringum þetta finnst mér. Það er númer 1, 2 og 3 að skemmta sér og hafa gaman. Það er bara þetta snýst það. Algjörlega, njóta lífsins og bara fegurðum hérna, það bara trublis. Það er málið.